Ua noj zaub noj mov tsuag xwb tsis muaj dab tsi noj li lawm. Ua tau ob peb hnub tsev no yuag yuag li, noj tsis tau zaub mov, ua tau ib co zaub mov tsis qab li lawm. Kua txob thiab, ntsuag thiab, zaub pob thiab, kua txob thiab, mov thiab, ib lauj kaub dej no thiab, ib lauj kaub taum paj thiab. Ua ob peb hnub tsev los mas tsis muaj nqaij noj na. Tab tom los zaum nram no noj mov na. Tas no tau noj ib pluag no hauv dej tas li. Yog peb noj mov qhuav ces haus dej lawv thiab thiab, lawv tau xwb. Kua txob los ntsim tshau thiab. Tsis tag kis los lig lawm. Noj zaub noj mov qhuav ces noj haus dej. Peb ua tsev tau nyiaj los khuv khuv xim thiab. Noj zaub noj mov noj kua txob noj txhua yam los noj tsis tau txhua yam. Noj quav. Noj me ntsis quav xwb. Tab tom los zaum no ob tug yog ob tug thawj loj, ob tug thawj uas loj no. Yog yus tsis paub mas yuav tau hu xov tooj rau ob tug no na, hu rau ob tug no mas ob tug no thiaj paub na, ob tug no mas ob tug qhia no. Tus thawj loj no, tus thawj loj tshaj plaws no. Ob tug thawj uas peb plaub tug os. Tsis tau nqaij noj ces hau zaub pob tsuag noj muaj roj kib li. Hais mov, hais mov, hais ua ntej kuv mam hais ua qab. Mus yuav taum paj no mus txog nrad tsis muaj cwv lwm suav ces noj taum qhuav. Noj ua dog dig lam noj tsuav tsis tuag na. Yog ob tug tes ua mov thawj zaug qab li no xwb na. Lam ua ib tsev noj xwb rau yus tsis tuag xwb na sawv daws.